Poi ti fatzu biri innui t'apu ingotu. Aundi mi nci as portau? Dai, dai. Andaus, andaus. Beni, beni. Ah. Picciocco, proendi no? Eh beh, custa acqua est, eh. Ah. Si, seu propriu in unu logu innui nemus s'agatat, ti ddu nau deu, no pigat telefunu, no ddu funt domus, no ddu funt no ddu funt, ma tui ormai s'istadi est acabada, seus in cabudanni, immoi caru miu, beni ca ti Sa mociglia aintru. Sa mociglia. Mancu mali ca no depia pigai su telefono. Pronto? Deu seu. Seis prontus? Si! Si! Si, steu beni, steu beni. Vostè cumenti istat? Beni? Dai ca mi depis fai u traballu. Lele, tui depis andai a Monte Arcosu. Su de Monte Arcosu. Si dd'as nau tui. No, dda scit, tenit is canalis suus. Ascurti, si, ci seus, si. Narendi chi est proendi. Nosu, nosu abarraus sempri spantaus de cumenti fustei si sighit, una borta andaus a mare s'aciapat, una borta andaus a a Seneghe a po scriri poesias si ciapat, e seus innoi e si ciapat. Duncas depeus andai. Si biu sempri, eh, deu seu sempri castiendusì. E non si perdaiais. Eh, castiai sa cartina. Certu, certu. Ma is indìtzius, is indìtzius. In sa valigia ddu est totu, comente sempri. U traballu fatu beni. Bravus. Va bene, signora. Anda bene, anda bene, anda, anda bene. Va bene. Però no ddi de nudda beni, si andau, va, va. Ma si biri, tocca andaus aici. Mancu mali ca non depia pigai su telefono. Eh, capito. Oi oi oi, torra a tziai. Però cussu drone ndi picciat. Unu bonu fueddu, un'atru sètiu, chi dicu nulla baidindi foras, chi dicu nulla baidindi foras. Sighi pighi pighi, sighi pagu paga, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh, sighi pighi pighi, sighi pagu paga, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh, sighi pighi pighi, sighi pagu paga, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh, sighi pighi pighi, sighi pagu paga, dogna seconda, dogni ora bellu, bai a bellu. Uh. Ma cussu mandroni che ci... Ma... E custa valigia? Ma chini dd'at posta? Non ci fiat prima. Custu funt is canalis segretus. Segundu mei mi No, o c'è calincunu innoi aintru, innoi no ddu est nemus. C'è calincunu. Ddu fai? No, sa valigetta de Shanghai, tui ses espertu, dd'oberis tui. Circa is inditzus. Intzandus, su primu inditziu. Questo unu fogliu. Ita ddu est scritu? Eh! Gio Maria Gio Angioy e Sigmund Freud. Gio Maria Angioy e Sigmund Freud. Fai, fintzas sa rima fait. Custu sicuramente est po tui ita se. Ita c'intrat Gio Maria Angioy cun Sigmund Freud? E custus arrogus de rullinu. Mi, ci funt fintzas innoi genti. Ma Come depeus fai? Depeus cuncordai una proietzioni. Duncas, segundu mei mi tui depis fai, cumenti s'at nau issu, depis fai cosa de fotografia e cosa de. de cultura cosas tuas, toca. Serra innoi. Gian Maria Angioy e Sigmund Freud. Boh. Serra innoi ca immoi sa PEN America sa valigia sparessit, toca. Ma mi parit ca dd'eus aciapau, ita naras? Eh, mi parit ca est issu, chi no est unu crebu est issu. No, crebu no, mancant is corrus, spero. Tenit po fai is fotografias. Duncas, dai, andaus, andaus a bia innoi a. Tiraus a faccia innoi? Si, tiraus a faccia innoi po. Aspetta chi depu pigai s'attrezzatura. Castia Rita cumenti totu organizada sa. Est grai, eh. Andaus? Aio. Aio. Podeus, ti ti seus strubendi po po fai un'intervista, podeus fai s'intervista, si? Eia. Abiu? Abiu? Tanti ci seu de chitzi innoi. Ah, e de ora ci ses? De is ses. De is ses. E seus arribbaus in in s'oasi de su Srebu e de sa de sa Luna, innoi in Monte Arcosu, chi est fintzas oasi del WWF, giustu? Eia, est un'oasi de su WWF, est sa prus manna de Europa. Sa prus manna de Europa. Manna meda, eh. Teneus cun nosu oi in sa puntada noa de Sighi Sighi Giovanni Paulis chi est guida e prus che atru fotografo naturalista, podeis biri innoi custu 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 custa macchina custa macchina fotografica pitichedda podeus nai. No, est sa pitichedda diaderus. Ah, est sa pitichedda? Ah, poita ndi tenis un'atra prus manna puru. No, s'obietivu est prus mannu, unu pagu prus manniteddu. E biu che est totu che est totu organizada, parit unu, est mimetica Poita est mimetica custa macchina fotografica, Giuanni? Est beni chi non si biat, chi is animalis non biant cosas chi luxentis, poita si spramant. E duncas tocat a nai ca eus nau fotografo naturalista, fotografo naturalista ita 'olit nai? Ita fait unu fotografo naturalista, Giuanni? Po prima cosa stùdiat, poita est mera ma diaderus mera importanti connosci is animalis, connosci su logu, poita non podis benni innoi e sperai de fotografai chi non connoscis su logu, o chi non scis aundi passant is crebus, is sirbonis, chi non scis aundi est sa zona aundi nc'est s'achili chi cassat, tocat a girai. Prima de totu su studiu de su territoriu. Po mei castia, scusami, po mei sa cosa prus importanti no est sa macchina fotografica, est su binoculu, poita prima studiu cun cussu. Ah, ascurta, contasì cumenti organizas propriu una, unu, tui decidis de andai a fai is fotografias a is crebus, contasì cumenti ti organizas, cumenti pianificas totu, fintzas a candu tiras sa fotografia. Sa macchina fotografica mi dda portu sempri, poita cun is animalis non nc'est mai, non esistit unu logu o un'orariu, est facili chi tui ses inguni cun is binoculus e ti passat su crebu e insaras tocat a dda tenni. No seus in Casteddu, no, no, candu prenat macchina, no, issu passat a cand'olit. No, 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 issu prima bandu in su logu chi apu scioberau, ddu scioberu Poita connoscendi cali funt is abitudinis de s'animali provu a a cumprendi subitu chi sa zona chi in sa zona nci funt is crebus, chi nci passant. E sigu is tracias, controllu, ascurtu meda, in custu periodu Si narat il periodo del bramito. Certu, Ci funt. Seus in cabudanni, duncas intendeus propriu is currinus de is crebus, poita funt, funt, po non nai, intzuaus in custu periodu. Meda però. E duncas intendendi custu sonu. S'intendit, scisi ca c'est su mascu inguni, poita est sceti su mascu chi fait custu sonu, e poi podis controllai chi bisi puru is feminas. Apu cumprendiu, duncas tui t'organizas, M'organizu e candu apu cumprendiu aundi passant, scioberu su logu po fotografai, poita est importanti po sa luxi, po totu una serie de cosas chi funt importantis po sa fotografia, e una borta chi apu scioberau cussu m'apostu cun manigiu o cussa sa ghillie chi as biu prima, cussa specie 'e tuta mimetica. Cussa incerada mimetizada. Eia, e de chi no tengu unu unu capanneddu piticheddu e dipendit de cantu depu abarrai, poita si depu abarrai prus dis pongu su capannu. Prus dis? Prus dis, cioè ddu pongu inguni, ddu lassu, intru intru candu est ancora Scuriu. Portai cosa 'e papai e cosa e cosa 'e bufai. Ma cosa 'e papai si biri chi ndi portu. No, cosa 'e papai e cosa 'e bufai. E un'atra cosa importanti meda est portai una giacca po po su bentu, po s'acua, chi proit est legiu. Ascurta, immoi circaus de fai unu pagu sa parti chi prus mi praxit de prus, cussa anedotistica chi siguramenti pigat curiosidadi fintzas a chini s'ascurtat. Prima de totu Poita t'est nascia custa passioni? Ita est sa prima foto, cumenti chi sa prima 'orta chi as chi as tirau una fotografia? A sa prima 'orta est stetia, tenemu catodixi annus e femu andendi a mari in bicicletta, deu bivemu a Iglesias e femu andendi a Funtana de Mari e inguni acanta nc'est unu masu, si zerriat propriu sa masa, e apu biu custu in mesu a is cannas, ma ita est fendi custu, mi seu firmau, fiat unu francesu E m'at nau ca fiat fotografendi il pollo sultano. Una boh, ita dimoniu at essi custu pollo sultano. E deu tenemu una machinetta fotografica pitichedda, insoma, nudda de. E sa dì infatu seu andau, mi seu postu in su propriu logu e apu biu custu pollo sultano, chi est una specie 'e pudda. Custu est un'espi. E custu est un'espi e non est simpatica, insoma. Custu pollo sultano est una specie de pudda diaici, blu, cun su bicu e is cambas arrubias e su cullitu biancu, est bellu, ma bellu diaderus, e mi seu postu inguni, m'est passau acanta, ma tenemu un'obietiveddu miga cumenti ai custu, no fiat aici, e apu fatu fotografias e niente, a s'epoca si scatat cun su rullinu, immoi immoi est digi Immoi est digitali. E apu fatu is fotografias, seu andau, ddas apu arretiradas, seu torrau a domu totu cuntentu, ah tengu il pollo sultano. Is aterus chi castiant is fotografias mi narant, ma aundi est? Custu, custu puntineddu asullu chi nc'est innoi. E m'est nascia custa passioni, deu seu sempri stetiu apassionau de sa natura, de su padenti. Cantu annus funt chi ses fendi fotografias? E ndi tengu cincuantases, fai tui. Calincunu annu est passau. Ascurta, is risultaus prus bellus chi as tentu? Nci ndi funt stetius, calincuna soddisfatzioni mi nde dda seu Cali est sa bogada. fotografia prus bella chi as tirau segundu Ma una est cussa de su xrebu chi nc'est innoi apicada. Chi poi feus biri fintzas a is ascurtadoris. Poi nci ndi funt atras chi mi funt praxias meda, una dd'apu fata a unu unu pilloni, si zerriat falco pescatore, e dd'apu ciapau a Cabras cun una lissa manna diaici pigada cun cun is artiglius, est una bella, cussa mi praxit, mi praxit meda, e poi una grandu soddisfatzioni est stetia a fai su primu libru cun unu collega, cun Bruno Manunza, si intitolat Sennoricas, e is sennoricas funt is orchideas arestis. Is chi nosu tzerriaus tzacareddas. Eus fatu custu custu libru cun Bruno e est stetia una bella soddisfatzioni. Duncas tui fotografas, certu, fotografu naturalista non sceti is animalis chi bivint in is padentis e in is artus, ma fintzas is froris. Is froris, animalis ca sa genti narat ca funt lègius, tipu il geotritone o ranas, a mei sa natura praxit totu. Est importanti fotografai totu poita Po mei est importanti arrennesci a fai connosci a sa genti chi non podit andai in is logus aundi bandu deu, totu cussu chi bivit in su padenti, in is masus o in aterus logus. Tui a s'incumintzu as nau ca tocat a studiai po fai fotografias, non sceti su studiu de sa pianificatzioni de su territoriu ma fintzas su studiu scientificu de. Cantu est importanti sa parti scientifica a connosci, immoi chistionaus de is froris, cantu est importanti sa parti scientifica de andai a, ti nant, depis tirai sa fotografia 'e custa spètzia de frori e cantu est importanti poi po chini studiat custus froris a ddus biri fotografaus. Beh, esistint guidas fatas beni, ma cussu chi eus fatu nosu cun Bruno fiat una cosa unu pagu diversa, poita eus fatu unu liburu trinta po trinta, bolestus fai biri cumenti est fatu custu timu de frori, poita totus fiant inguni, ddu castiant, ma una fotografiedda diaici, ita bisi, non bisi nudda. E is sennoricas funt unu splendori, funt diaderus bellas. Fotografai froris tenit siguramenti una parti una parti scientifica de importu mannu, poita chini chini bit is froris fotografaus ddus bit cumenti funt aberus e duncas custu libru cumenti est fatu, cumenti est organizau? Nci funt praticamenti totus is species chi teneus in Sardegna. Si bint beni is froris? Si bint beni poita is fotografias funt mannas, quindi si bint beni e si bint diferentzas, poita medas funt giai ugualis, non est chi, non est facili poi a ddas connosci. Ascurta, ti praxit de prus a fotografai is animalis o is froris? Cali est sa cosa chi ti. Po gustu personali is animalis, poita is froris funt importanti, mi serbint po contai su logu, po nai cumenti, ita s'agatat in cussu logu, però po mei s'emotzioni chi ti 'onat candu ses apatau inguni circhendi s'animali est un'atera cosa, est prus. Ascurta, Immoi circaus de de chistionai sempri de de fotografia naturalistica però cun d'una cosa chi segundu mimi est interessanti. Esistit in Sardigna unu turismu de fotografia naturalistica? Ndi 'enint de atrus logus a a fai fotografias? Nd'acumpangias de genti po. Eia, est meda, poita sa fotografia immoi Ita realtadi est ddu est est diventada una cosa importanti. In Sardigna seus unu pagu agoa rispetu a atrus logus, Ma innoi po po esempiu nc'est unu capannu bellu po fotografai crebus, sirbonis e sa genti, a sa genti praxint custas cosas. De innui nd'arribat sa genti a fai fotografia? Ma castia, deu ariseru femu in un'atera area de sa Sardegna e femu cun cun una familia chi arribada de Napoli, totu e tres apassionaus, babbu, mulleri e filla e apassionaus e eus fotografau Sa zona de is dunas a Piscinas, eus fotografau is crebus. Ah, nci seis arresurtaus a ddus fotografai? Nci seus arre. Beh, bandendi cun d'unu professionista podeus nai. E segundu tui si podit tzerriai custu tipu de atividadi safari fotograficu o safari fotograficu iniziat a essi unu pagu lègiu cumenti fueddu? No, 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 po mei fueddus funt sa Un'esperientzia. Un'esperientzia, ma tui tzerrias safari, calincunu ddu tzerriat caccia fotografica. Chi est podeus nai prus prus bella de sa cassa vera e propria poita Est un'atra soddisfatzioni poita est una cosa diversa, deu non criticu chini cassat, però a mei sa cassa non est chi mi praxat meda meda, mi praxit cassai ma cun custa. Eh beh si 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 si. Ascurta ti praxit a cassai cun sa macchina fotografica e immoi andaus a ti a ti spitzucai fortzis innui no no ti andat e Crebus, sribonis, uchemeris, ischirrus, ita podeus nai, acheris, nci dd'as fata a ddus aciapai. Eia. Cali est s'animali chi ses chi ses circhendi de de aciapai? Chini est, chini est? Su pisitaresti. Ah, su gataresti. Su gataresti est una bella bestiedda eh Est dificili, ma dificili meda de fotografai, no est una cosa semplici. Poita no est facili? Est difidenti, meda meda meda. Ita tipu de de vida fait custu custu animali? Bivit in su padenti e non est facili poita bessit a de noti, a mengianeddu chitzi, insaras tocat a ddu cassai candu si spostat. Innui est chi, issu issu innui est chi chi bivit? Beh, in custu periodu su logu aundi ddu podis biri est acanta 'e s'acua Poita acua nci nd'est pagu, is animalis bandant acanta 'e s'acua e cussu mitzas, lachiteddus, e issu bandat inguni poita agatat cosa 'e papai, poita candu arribat calincunu topixeddu chi arribat inguni po bufai o aterus animaleddus ddus podit cassai, ma in custu periodu est unu periodu lègiu finzas po su gatu aresti, non est chi, poita in custu periodu papat finzas erba, candu mancat atru s'acuntentat. Certu. Tenit una dieta difarenti. Eia. E ses, tenis in conca de fai unu progetu de fotografai su su 'atu aresti o cumenti ti ses organizendi? Mi seu organizendi po immoi cun, si zerriant fototrappola, tui dda ponis in su padenti e chi passat su, totu is animalis chi passant nc'est unu sistema, tui piatzas sa sa machinedda Is animalis chi passant blocant praticamenti su fasciu de de infrarossu chi arribat e tirat sa fotografia. Est importanti po connosci, fotografias faint pena, funt legias, ma serbint po connosci is logus aundi aundi ddu pois agatai, est importanti meda. Ma cun su gatu ddu sciu giai Est unu traballu longu, dificili e non est nau ca nci arrennesciu, però su bellu est ci provai. Innoi in s'Oasi ndi teneis 'atus arestis? Eia, deu seu studiau meda de su norantadus a su norantacincu, scieus ca nci ndi funt, poita ddus ciapastus cun una trapula particolari, ddus ponestus su radiocollari E ddus sighestus cun una radio chi podiat Chi tracciat totu is movimentus de custu A s'epoca non nci fiat su GPS, immoi est prus facili. Ascurta, ita tipu de emotzioni as tentu a ti ddu biri acantu, scedau, aintru 'e una gabbia? Deu ti tengu, no, dd'apu fotografau in su padenti, duas bortas, una fotografia fait pena, est tipu cussa del pollo sultano chi t'apu nau prima. Ah, dd'as fotografau però no est benia cumenti No, deu seu preciseddu po is fotografias. E s'atera inveci giai giai est decenti, però dd'apu fata meda annus fait, si scatat ancora cun sa pellicola e non cun su digitali e sa fotografia non est chi mi praxiat meda, però est importanti po mei e mi serbit po cumentzai, no, su progetu partit de inguni. Po chini fotografat tenni unu progetu in conca est importanti, ma sa cosa legia est ca is progetus non finint mai, cioè deu cun is orchideas apu fatu su liburu, ma ancora immoi sigu a ddas fotografai, poita agatas cosas diversas, logus diversus e intzà est importanti sempri sighì a a ponni materiali aintru 'e cussu progetu. Duncas sa pregunta prima de ti saludai fiat propriu cussa de cali funt is progetus chi tenis in conca, as arrespustu nendi ca no no acabant mai. No acabant mai, ma immoi ndi tengu dus in conca però, unu est su Visita Aresti e s'aturu est unu, funt dus librus, unu est sa zona aundi bivu, sa zona, deu bivu in Domunoas, e s'idea est de fai unu unu libru po su Marganai e su Linas, is duas montagnas prus importantis chi nci funt inguni, e un'ateru est po su parcu de Guturu Mannu aundi seus immoi, ca est s'oasi soprattutto, poita s'oasi, deu nci tengu meda custu logu. Duncas, ita potzu nai Giuanni, nosu t'arringratziaus, fintzas is ascurtadoris siguramenti immoi as pigau curiosidadi, fintzas chini ascurtendisì siguramenti immoi manigiat, bai bogandi cussa macchina fotografica chi ddu est in s'aposentu ca dd'ollu tesinantai po fai su 'atu. Duncas, Gràtzias e. Gràtzias a tui Lello. Beh. Est sempri unu praxeri. No si podit nai bona pisca candu unu fait No, no, no. Non si podit nai, non si podit nai. Gràtzias. Totu andaus. Andaus, dai. Andaus a si fatzu su camper, andaus, andaus. E custa est fata. Eh, ca mi fas arresci unu 'idu, vabbè. Eia, mica dongu unu corpu 'e cadira a conca, eh. Ma boh, no apu cumprendiu. Beni cun mei e non mi torras a pregai. Conca, ciao, deu mi croccu. No, no, piccioccu, beni cun mei. Beni cun mei, su camper lassaddu innoi ca camminaus. Cammina, Tenia gana de mi fai unu pratu 'e spaghitus comunque. Castia, custa camminada m'est fendi tenni gana de papai, no sciu ita, burrida. Burrida. Eh, ca su logu diaci de Masanai. Ah? Cammina bellu, ca deu già seu fadiau, cioè. Sì, però sto giai... Depis... No, vabbè, a parti is scherzus, moi mi a fai unu bellu pratu de... de... Oh, pentzis a Macarronis cun bagna de sirboni. Eh. Bellissimo. Mamma mia, sono totu sa aspetta mi ndi funt calendi salias, no? Bene su gatto, su macicciu e su e su mraxani de Pinocchiu. Aresti, sì, macicciu aresti. Eh, sicuramente aresti. Eh, scusa, ma tu dici si mi seu andendi? Si mi seu fendi camminai? Ah, prus o mancu mi parit ca ci seus, su logu iat a depi essi custu. Boh. Custu Monte Arcosu est. Sissi, Monte Arcoxu. Monte Arcoxu, insaras seu giustu. Aici s'at nau su cussu. Cammina bellu t'apu nau. E va bè, deu mi pigat. Ma che depeus fai tretu, eh. Mi pigat, cantu chilometrus depeus fai? Unu centucincuanta, cosa diaici. Centucincuanta? Eh. Eh. Custu bellu fragu de bestia. Custu est fragu de de ladamini mi parit. Dai, arratza bella. Unu trattori. Arratza bella mata de. Ita mata est custa? Custa diat essi carruba. In sardu cumenti si narat? No. Silicò. Ah! Abi fatu sa lezioni. Ma ca nc'est unu trattori. Ti ndi caria una parti. Chini est? Diat andai s'amigu nostru. Chini est? Prova a biri. Faidi su cignu de si firmai. La signorina Damiana? E tando paret ca setzeus. Beni, no? Issa est. Eh, sì. Ita mi setzu? Pongu sa... Ponide sa mascherina, la sicurezza prima 'e totu. Immediato a monte. De veru, de veru. Deu sono mascherina gripada. Eh, bella, mi piace. Guarda, no. Anche io, dai. Oh, in su logu, su logu est totu, est totu sciutu, ma no est passada fintzas acua meda, cand'est, prima de su duemiladixiotu, est aici? In su duemiladegheoto, Ah, propriu. abba mala, ca at distruttu totu s'istradone, inoghe prima si podiat colare menzus, Invetze como as bidu chi est propriu s'istrada est istrutta, est meda fea, bi podes pigare chi una macchina unu paghizeddu arta, a lente a lente, est no est comente comente fit prima chi fit meda pius Duncas fatzile. at fatu bene a lassai su camperinu. No, non che fit pigadu inoghe. T'as sentidu su camper parcheggiau? Bellu, bellu, antigu, comente si narat como vintage. Vintage, ci furiat fintzas, ci furiant fintzas is macarronis chi mi 'olia coi e poi non m'ant fatu fai poita m'ant nau de s'acumpangiai cussu logu. Prima de sos caffè Sirboni, no, però, però fiat macarronis cun sa pizza, no? Ma innoi Damiana ci nd'at pastoris de fìgius padentis. Eja, acurtzu a s'oasi de su Chervu de sa Luna, chi est fintzas sa riserva de su WWF, b'est, bi sunt terrinos privados, ma s'oasi pròpiu est unu terrinu privadu, est de propriedade de su WWF. E a curtzu bi sun àteros terrinos e inue bi sun sos cuiles de de crabas. Eja, eja. E ddoi traballant. Eja, bi sun pròpiu sos cuiles e inue inue faghen totu su casu. Eja, Ma de zona funt de custas partis? Namus chi istan, sun totu totu zente de de 'Uta, ma mancari arribant da àteros logos, de Esulo meda. Ah, de Desulo, custa est zona de desulesus. Eja. Intrendi in su Sulcis, de cussas partis, est prenu su logu de desulesus. E como nois semus arribende a cussa chi est propriu su unu puntu meda bellu e importante de de s'oasi de su Chervu de sa Luna, chi incomintzat in giosso in su parcheggiu inue azis lassadu su camper, e inoghe invetze intramus propriu in cussa chi est su logu chi si chiamat Sa Canna, inue b'est su ristorante, b'est unu de sas cameras, poi bos lu conto menzus. E custa est de su WWF ma como est gestida paris chin sa Fondatzione Domus de Luna. Poi bos conto 'ene cando bos fatto 'ider sos logos, ca sun bellos a beru eh. Pentza a guidai imoi, ti ses strobendi in chistioni. Oi oi oi, tenet resone. Mi mi. E custu picioccu est curiosu. Mi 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 mi. Vai vai, oasi de su Crebu e de sa Luna. Arratza 'e nomini romanticu. Eh si. Semus fatos gai. Oh, seus in s'oasi. Su Cerbu 'e sa Luna. De sa Luna. De sa Luna cun Damiana Culeddu chi est una psicologa però. So una psicologa. Ita ci fait una psicologa in s'oasi de Monte Arcosu? Tando, so una psicologa de su triballu. Deu puru, ddu scisi? Tue puru? Eia. Custu est un'aturu contu però. A beru? Ma semus collegas? A su chi parit. Ah, mancari nos semus bidos in s'universidade, va bè. Deu seu prus matocheddu, a goa ndi chistionaus. Eia. So una psicologa de su triballu e tando apo triballadu meda in su sociale e totu cussu chi tenet a ite faghere chin chin sa rieducatzione e proare a a triballare chin sa zente chi no at tèntidu meda fortuna in sa vida pro pro dare un'àtera oportunidade. E custu progetu chi naschit chin sa collaboratzione de su WWF e de sa Fondatzione Domus de Luna, chi ponet paris cussos chi sun sos pensamentos pius fortes chi tenen custas duas organizatziones, sa namus sa missione pius manna, dat s'oportunidade de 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 fagher triballare zente in cust'oasi pro pro unu riscattu, namus, e tando eo so una psicologa chi. Ma comente ci ses imbucada? As bintu unu cuncursu, t'ant tzerriau chiamata diretta? No, apo chistionende chin su presidente de sa Fondazione Domus de Luna, Ugo Bressanello, m'at contadu de custu progetu e m'at nadu, dai chi ti diat piaghere a a bi triballare e gai amus incomintzadu custa collaboratzione. S'annu s'annu coladu, eja s'annu coladu eja, ma su progetu, namus sa collaboratzione tra su WWF e sa Fondatzione Domus de Luna est incomintzat prima, namus, poi b'est istada s'alluvione, insoma unu paghitzeddu de cosas chi an an unu paghitzeddu rallentadu, ma como da semus propriu bellos operativos e devimus fagher naschere su ristorante, sas cameras inue podet drommire unu in mezu a custu logu bellissimu, est propriu una cosa magica. Però sigumenti est tzivinendi, cumenti ddi naraus nosu. Ah, noi namus proende. Proendi candu est propriu proendi proendi, immoi est incumentzendi a proi. Noi namus muddighende. Ddu bis? Intzandus mi parit ca immoi si fais unu giru a parte aintru, Ajo, a goa ajo, ndi torraus a bessiri ajo, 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 e ajo. Ascurta, intantu chi semus colende, ti però ti fatto 'idere, inoghe b'est custu camioncinu, su Bremac, chi fit unu mezzu chi usaiat su WWF tantos annos intre cust'oasi pro sos triballos, pro trasportare, e como Gràtzias fintzas a Manu Invisible, lu connosches, eh? Amus fatu totu custa rivisitatzione e su sàbadu e sa domìniga, cando s'oasi est aberta, faghimus sos paninos inoghe, come tipu caddotzu, però paninaro rurale lu cramamus, bellitu, beru? Tropu, tropu, tropu bellu. Custu est su ristoranti. Eja, eja, custu est su ristorante de de s'albergo rurale chi semus aberzende inoghe. Custu banghitu mi praxit. Ajo, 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 nos setzimus inoghe. Tiu Ivo! E tia Damiana. Ascurta, custu est su ristoranti, duncas, ma giai obertu est? No, ancora no est abertu, semus preparende, semus fatende unu paghitzeddu de triballos, però comente t'apo nadu su sapadu e sa dominica b'est custa cosa de chi faghimus sos paninos, insaladas in su in su camioncinu namus. E custu però amus incumintzadu a fagher triballos, bides chi inoghe est totu fatu. Custu est manu invisible. Ello! E surra tenimus. Si tratais beni, eh. Eh, semus, semus intendidores. E poi in surra tenimus in sas cameras invece l'at fatu Grisa. Atru bravu artista. E no isco si as 'idu chi cando fimus arribende bi fin invece. Murales, murales, e cussos los at fatos Pils de Assemini. Quindi custa cosa est bella bella, est una est unu bellu progetu e bides chi bi sun sos piseddos chi sun triballende, issos sun totu piseddos. Custos piciocos de andi funt? Sun piseddos chi arribant magari da da sa comunidade e da da su carcere de Uta, zente chi tenet bisonzu, namus, de de proare a tenner una vida. At tentu una vida tribuliada, nareus. Esatto, e quindi como semus chirchende chin su triballu de de li fagher fagher un'esperientzia pro pro tenner un'oportunidade pro cumprender chi sa vida podet esser fintzas diversa da sa da su da sa chi ant tèntidu. Cantu funt imoi innoi traballende? Como inoghe semus traballende in bindighi, ma su prozetu. Est ambitziosu meda, ma bi l'amus a fàghere, est cussu de fagher triballare chentu chentu personas. Oh, logu non nd'ammancat, innoi a giru. Tremiza seichentos ettaros. Gei ndi teneus de marrai de logu. Est cosa longa. E professionistas cantu seis? Tui psicologa? So eo psicologa, b'est Giovanni chi est una una guida ambientale Chi dd'at intervistau Lele prima. Lele ddu scis aundi est immoi? Depit essi in su ristoranti coxinendi sa bagna cun petza 'e sirboni. No, non si podit, no, bagna l'at leada custa pasta de porcrabu, noi namus porcrabu. Non fait a ndi papai petza 'e sirboni? Eh dai dai, semus unu paghitzeddu atentos inoghe, a l'ischis chi L'as bidos chi bi fin fintzas s'arbure de de s'irgonza inue bi sun totu sas tràpulas, eja, tando nois semus unu paghitzeddu atentos a custa cosa, s'importante chi siet petta chi arrivat pro pro vias zustas. Chentza 'e latzu, nareus. Esattu. Ascurta, cantu ci nd'at innoi sirbonis e cerbus? Ascurta, sos su chervu 'enit fatu una 'orta a s'annu su censimentu, como propriu a settembre ca b'est s'istagione de de s'amore, sun innamorados sos chervos e tando chircan La stagione dell'amore. De sos romanticones, a cabudanni tenen chircan custa cosa de de Sa femmina. Sa femmina, sa femmina la corteggian chin custu, lu craman bramitu, eo in bonesu no l'isco comente si narat ca boh. Sa campidanesa unu corroxi, unu corrinu. Boh, eo no l'isco sa veridade. Ma ndi teneis? No. Ca in sa zona nostra. In sa zona nostra non bi nd'at. Nudda? Nudda, no no, Monte Rasu, Monte Pisanu, sa Foresta Burgos, no. Ita ddoi teneis, sirbonis, porcrabos? Porcrabos, noi tenimus porcrabos però de Sos borricheddos, ma custos non sun autòctonos, in Foresta Burgos, sos borricheddos albinos, bi sun in cue. E tando faghen su censimentu, pro torrare a su contu, ca faghen custu custu bramidu, e tando bi la faghen a los contare. Ah. B'est sa postatzione. A sa boxi ddus connoscint. Bravu. E b'est totu sas postatziones e cust'annu lu faghimus fintzas nois de s'istaff de de su progetu de s'Oasi, chin totu sos piseddos faghimus sas postatziones a de note pro los intendere. Candu bessint? A su noti bessint? No, a cantu paret su sero, su sero si intendent de pius, ma in custu periodu chi semus propriu in su periodu de s'amore, inoghe puru Su manzanu a bortas arribas, eo arribo chin su computer, su Mac, fatende totu sa cittadina, arribo inoghe E ndi calant e ne e ne 'ido chimbe. Ah bellu! Una cosa magica, est una cosa bella a beru. Mannus funt de. Ah tando, eo los apo 'idos sempre pius minores. Cerbu sardu, no, sa ratza. Eja, eja, sa ratza est cussu sardu, eo los apo 'idos sempre unu paghitzeddu minoreddos, ma Crescint bi sun, puru. tando diventan mannos e bi sun sos mannos puru. Giovanni at fatu fotos bellas medas, pro torrare semus professionistas medas, calicunu chi triballat propriu inoghe e poi b'est totu sos collaboratores fintzas de sa fondatzione, de su WWF, chi mancari non sun inoghe fisicamente ma triballan. Però a palas de su progetu. Ascurta, e genti cantu ndi benit? Su dominigu obereis a sa genti? Su sapadu e sa dominica. Su sapadu e su dominigu. E como luglio, ma non luglio. Triulas at essi. Triulas, triulas. No argiolas in Campidanu. Eja, eja, carchi 'orta, ca so da su norantasette in Chentza fueddai su sardu. No, da su norantasette in Casteddu e onzi intantu mi murrunzan fintzas in bonu ca mi che immentico carchi, ammistura e mi che immentico carchi. Totu sardu est, no est furau. Bravu. In custu periodu b'est, semus serrados pro s'emergenza de de su fogu. Ah, ma innoi nc'est passau fogu a giru? No, inoghe nono, inoghe no, pro fortuna nono. E tando como semus serrados, ma da cabudanni aberimus pro su sapadu e sa dominica, unu pagat su biglietto e podet fagher su ziru. Ma fait a papai puru, at essi obertu su ristoranti puru? Su ristorante pro como ancora nono, at a esser pius innanti, e però be sun cussa cosa de sos paninos chi ti fio contende, eja, eja, sos paninaros. Ascurta, ma ita menù eis a fai? Moi seu curiosu, eus chistionau de bagna. Famidu ses? Ita feis? A prangi ita ci teneus oi? Totu roba, totu roba sarda, totu roba, eia eia, adesso est totu cosa meda meda 'ona, però tipu agriturismu, namus, macarrones, macarrones bonos, petta 'e porcheddu, petta de de crabitu, insomma cositedda goi, podimus, eia. Bellu progetu, diaderus su logu est tropu bellu, però Ti piaghet? Eh mi praxit meda. Ti 'ollu circai calincuna cositedda personali. Eia, bai. Poita tui ses de Bono, dd'eus cumprendiu de sa fueddada, cioè non ses campidanesa, ses de Bono. De Bono. Chi est una bidda importanti puru in Sardigna, chi est sa bidda de Giommaria Angioy. Ma est cumenti est intendia custa figura in sa bidda de Bono? Est ancora bia, s'intendit, opuru Scarescia. No, no, est 'ia e s'intendet, segundu me non cantu si fit potidu, pro ti narrer fintzas in sa domo inue est naschidu b'est sola. Ddu est ancora sa domo Eja, però b'est solamente una targa e finidu in cue. Però est meda intesu, b'est una piatza dedicada a isse, b'est su mesu bustu, nois colamus e lu 'idimus in cue propriu bellu in vista. E poi a Santu Remundu chi est una festa manna, sa festa pius manna, mancari non siat su patronu, sa festa pius manna de Bono, b'est sa celebratzione, namus, de de sos motos angioinos e da sa falada de sa cresia de Santu Remundu, chi est propriu subra una collina intre sa 'idda, si che faghet falare una una curcuriga Est una, ca nachi, ca nachi propriu in cussu, cando bi sun istados sos motos angioinos b'est istada custa cosa e tando si faghet zirare, si che faghet e est una rievocatzione namus. Custa est sa rievocatzione storica, una crocoriga. Nada goi est fea, poi mancari bi sun ateras cosas, eo non so mancari propriu. Certu posta diaici parit pagu cosa. Eja, però pro ti narrer, si mi naras est intesu meda, como unu paghitzeddu de pius ca bi sun progetos fintzas de educatzione de sa de sa letteratura, de sa cultura sarda, de s'istoria sarda e de pius sos piseddos in iscola 'Enint fintzas informados, mancari si lu pregontas a una criadura de degh'annos de Bono l'ischit pius de me, ca a sos tempos mios su sardu intre iscola non lu podias chistionare, de s'istoria sarda mancu fontomada, de Giovanni Maria Angioy, de sa 'idda chi fit in cue Mai, mai fatu unu unu chistionu, unu progetu, ca fin ateros tempos, quindi ecco ti poto narrer mancari non lu connosco, non connosco mancu propriu esattamente totu sa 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 cosa e e si e si lu pregontas a una criadura de degh'annos l'ischit pius de me ca b'est istada custa cosa, pro fortuna eo naro, pro fortuna in sas iscolas Cantu seis abitantis? Tando semus tremiza e ses residentes, però comente in totu sas biddas namus seschentos sun istudentes fori sede, zente chi tenet sa residenza. A a Tatari meda. E non ndi calat innoi a Casteddu? Unu paghitzeddu pius pagu. Tui ses calada a Casteddu o no? Innoi in Casteddu Eo apo istudiadu in Casteddu ca bi fit psicologia in Casteddu e in Tatari non bi fit. Meda meda zente de 'idda falat pro ingegneria. Piseddos chi e piseddas fintzas chi istudian ingegneria, però meda a Tàtari e poi va bè calicunu chi chi andat in continente ma. Sa regione est su Goceano, Su Goceano. Cali funt is biddas a ingìriu de Bono? Tando su su Goceano sas biddas sun totu Burgos, Bòtida, Esporlatu, Bultei, Anela. Cuncordais opuru tra bixinus? Bi sun sempre unu paghitzeddu sas cosas. Però Bono est est istrana comente 'idda, ca nois semus in provìntzia 'e Tàtari, ma invetze comente indole, comente fintzas de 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 sensu de apartenenza semus pius nuoresos, ca Bono confinat chin su territoriu de Nuoro, tue tue pensa chi da Bono, su territoriu de Bono est propriu confinante chin cussu de Oroteddi. E Oroteddi. E tando e e pro che. Ambienti pastorali, montagninu, no? Eja, e pro che andare a Tàtari nois devimus sempre iscollinare, ca che devimus colare a Monte su a Foresta Burgos, che devimus andare verso Itireddu, est pius longa, invece a fagher ispesa, una visita in s'ispidale. Aundi andais? A Nuoro. A Nugoro? A Nuoro. Nois no andamus a Tàtari, carchi 'orta a Otieri, ma Otieri puru est unu paghitzeddu. Ascurta, mi interessat meda custa chistione imoi de su sa. Mi interessat meda fintzas chi cumintzat a pigai is pratus, ca imoi si seu portendi unu pratu de macarronis, però dd'apu fatu cun bagna e nci apu postu crucurigheddu pidringianu e fintzas unu pagu de. Armidda. Armidda, poita innoi sa sensibilidadi, si, feus una cosa vegetariana. Oh, seu andendi a preparai. Oh, s'urtima pregunta, sa picioca, poi si ndi pesaus. Tandu prenu is pratus? Eh, dai, dai. Seus arribendi. Beni, beni, ca poi binixeddu bonu. Si ndi lingeus is didus, ah no? Si ndi lingeus is didus. Ascurta, mi incuriosit meda custa chistioni de su sardu, poita ses una picioca giovana, Ses femina, nc'est sa chistione de genere puru in sa chistione de sa linguistica sarda, tui chistionas unu bellu sardu, cumenti dd'as imparau, est aici po totus in bidda tua, est ancora sa lingua s'agatat biatza o est andendi a tzopia a tzopia? Tando, eo l'apo imparadu intro 'e domo. Babbu babbu tenet norant'annos, est de su trintunu, mamma ne tenet setanta setantases e an sempre chistionadu in sardu chin nois, lu connoschen finzas pagu s'italianu, chin chin megus e chin frade meu e chin sorres mia sempre in sardu e eo chistiono solu in sardu chin sorres mias e chin frade meu. Ma est aici po totus o is fedalis tuus? No, no. Sos omines meda de prus chistionan fintzas tra amigos in sardu. B'est zente, tenzo custa amiga de Orgosolo chi tenet sa chat chin sas fedales in sardu, chi est bellu meda. Ddu fatzu deu puru, mancai non sia de Orgosolo. Ma nois non lu tenimus comente cosa, tra piseddas. Fortzis est prus traballosu a iscriri. Eja, eja, a mie mi faghet rier sorre mia chi tenet degh'annos pius de me, chi chistionat in sardu issa puru pius che in italianu, però cando si ponet a iscriere subra WhatsApp in italianu, fa onzi dannu pro caridade, menzus chi l'iscriet in sardu. Ascurta, e propriu is piciocheddus, is pipieddus funt pesaus in sardu, mesu e mesu, prus a s'italiana? Mesu e mesu, mesu e mesu, mesu e mesu. Fortzis unu paghitzeddu est torrende, prima a unu paghitzeddu nos naraian de non chistionare in sardu chi fit unu paghitzeddu birgonza, chi fit birgonza, chi fis ignorante si chistionaias in sardu fintzas fora de domo, no cussu mancu mali insoma dd'eus lassau, ci dd'eus perdiu cussu. No, custa cosa segundu me unu paghitzeddu sas criaduras sun incomintzende a lu chistionare unu paghitzeddu Si li piaghet, si l'ischin chistionare lu faghen pius chin chin serenidade, namus. Brava, seu cuntentu meda de su traballu chi eis fatu innoi, de totu sa cosa bella chi seis fendi po custus piciocus, po su sardu, ca tui chistionas unu bellu sardu, ses una picioca e cussu puru contat, no parit però contat cussu puru, Immoi però depeus andai a tastai su pratu chi s'at preparau s'amigu. Famidu ses? Sa bagna de lele pittoni cun crocorighedda, armidda, perdingianu e totu s'atru. Andeus a biri, andeus a biri chi s'avvelenat custu piciocu. Beh, cumenti fiat custa bagna vegetariana? A mie mi pariat unu paghitzeddu bamba. Bambatza? Unu paghitzeddu. Mi parit ca cumenti a coxineri custu lele ddu scrocorigaus. Aberi sa ventana e lassa intrai su 'entu. Beh! Prontu su E caffeu? cumenti si depit unu acabare cun unu bellu caffeu. Ddu pigaus unu caffeu? Eja, eja. Ah, andat benissimu. Cumenti fiat sa macarroni cun birdura? Discretedda sa bagna, dai. Discretedda sa bagna. Namus chi ses pius bravu a cantare chi a coghinare. No, totu lele lele. Però, dai, dai, dai calendi. Unu E duus, si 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 si, ecculu innoi. Beh, deu si lassu e. Bellixeddu su devantali. Beh, gratzias, custa est una cosa professionali, gratzias. Dai, fintzas su logo, oasi de su srebu e de sa luna. Beh, deu torru a. Mi parit chi custu, ti potzu nai ca custa est Sa dimensione cosa mia. Ah no? Ti piaghet, beru? Si, Ma ti praxit de prus innoi o in mari? Ah? De prus innoi o in mari ti praxit? Mi praxit de prus innoi, in monti. Beh. Gratzias piccioccu. Gratzias. Ses bravu cumenti a camerieri. Gratzias. Adiosu. Beh, si bufat custu caffè, speriaus chi siat prus bonu de sa bagna de prima. Pigadi sabori, a sa penna biri ca t'agatas. Unu bonu fueddu, un'atru sètiu, chi ti culunat baidindi foras, chi ti culunat baidindi.